Asina ku nos a haña petishon bon. Si bo wak bek aña pasá kaba nos a sinta ku e partidonan na mesa. E ta un diskushon basta largu ya ku no tin un kontrato kolektivo vigente. Partidonan a trata den vários forma, den vários forma pa motibu ku a trata di kambia struktura di salario. A bin proposishon di banda di kompania i di banda di sindikato. E partidonan no por haya otro riba un struktura nobo di salario. I banda di esei, lógiko bo tin un kompania ku ta bisa, Mi no tin e fondonan disponibel pa kubri tur e gastunan aki. Bon, awor ki bo tin un situashon den kual e trahadornan ta reklamá manera tur trahador ku durante e pandemia a laga nan entregá parti di nan salario i konsekuentemente nan ta bisa, Ey, esaki ta mi turno awor aki tambe pa haya por lo ménos un adaptashon di salario. Nos a yama e partidonan hunto awor aki mirando ku e distansia entre e partidonan ta grandi, pero e diferensianan tambe. I pa prevení ku bo a yaba ku konfrontashon entre e trahadornan i e kompania, nos ta bai wak awor aki na mesa pa mira si tin algun proposishon ku entre otro por kondusí na yega na un oumento general di salario awo i otro aña i posiblemente un akuerdo riba término mas largu. Manera bo sa un kompania estatal manera Arubus rònt mundu transporte públiko ta wòrdu supsidiá i na e mesun momento e pregunta na Arubus den momento aki ta kita e perspektiva den e próksimo sinku aña por ehèmpel komo ta mira mehorashon di bo entrada si òf nò versus e gastunan operashonal ku bo tin.